Dewch efo fi, blantos, i biltran heb bwrpas. Dewch i greinca ar stum o glawn heb chwennych maeth y môr. Dewch i neidio'n llon o'r ceill lle llwyllid llongau. Ac ar sgawt ymysg grwbel, chwarel, lle chwalwyd taid fy nhaid yn yfflon. Dewch i droedio llwybr y pererinion heb ddim o'i ffydd, gorffwys yn y gangell heb gredu. Dewch am dro drwy gaeau yn lle bugeilio. Dewch i'r lan lle bu mintau'n madael America, heb deimlo rhydrwydd llwglyd, dim ond antur. Dewch mewn dingi i borthydd cychod masnach i ganfod sgerbwd llong. Dewch i weld patrymau a siediau wnawn sens heb ryfel yn yr awyr. Dewch i'r wyl ar ffair heb gyfle i gyflogi. Dewch am hwyl nid i chwysu dan hwyliau. Dewch i rofio'r tywod yn gestyll a diolch mai dyna gwmpas eich gwaith. Mae crwydro'n ofer awn am laff i lenwi awr, os dewch i droedio'r llwybrau, o hamdden, nid o hanfod, nid o raid, ond mwyn direidi chwilfrydig, cewch glywed oglau hen chwedlau mewn ogofau. Ar fap eich meddwl bydd enwau'r ceiau a'r beiau'n canu, cewch dafodau llafar ac iaith defodau a llafur cenhedlaeth cynt yn rhugl arnynt. Cewch siar o sancteiddrwy'r siwrne'r saint a phetho'i ffydd os mynwch. Mae bywyd yma blantos, os dewch am dro i'w ganfod.